Karbi Anglong along kechengsi Government English DAV School toklang avarmon kapamechetji aphan pura pini Diphu DAV School along osomar api apo amei padopon. Karbi Anglong angbong kebanai Government English School, Diphu DAV School aphan toklang avarmon kapadoji aphan pini osomar api apo amei padosi ason ason aputhak kachingvai aklong paledun. Mei along osomar api apo atum methang a-osomar school dun ma dunde ma, lahai aputhak cheroktok dun nangji. Lapen osomar aphan mobile phone pipedetsi kemeji pu alam ta paklang rinti. Laso amei along School Managing Development Committee mate SMDC adun meiphu pen kacharipon amei along school a-principal Chandra Singh Senar, thanbang Protima Teronpi, SMDC abangphu Kangbura Senar lapen osomar api apo atum chetongdun. Mei along school a-principal pen Arkoi niphai 18 lapen Arkoi niphai 20 arni school along Gunotsav katalonji alam pachinisi osomar api apo kedo-an aphan Gunotsav asai angdeng along kachetohurji aphan choningri.